Boikhonu. Oi o Boikhopa. Ka um e, nahung lhun hitam? Boikho jam hi jong, ka kou le hou hi ben in. Hung lhung nai lham u le tu chan a? Ahung lhung te, ahung lhung te, jou lang pe ahung lhung ta. Among a ipi aboi um ham Boikhopa? Boikho, Boikho. Hoi o henu, langa ka um e, ipi ham? Hung tadi ti boi che langa. Napan nahol le napan nakou kou jing a, itia nahou lou hi jo, hung ta langa. I, ka hung ta hi. Nei kou ham hepa? Ipi ham hepa, nei kam hepa. Nana ngong ham la chun tou ta. Cha nei kou le nahung ji la ham? Iyo, Boikhopa. Ipi lungnom mo nanei a, Boikho chu tipia chu nahou jing ham? Ipi chu tipia kahou nasei ham? Khatvei kikou le cha jong le hou nge ti vai vei ji lou. Insunga ka um le, phone ka vet le, ka ja lou hi bou chu. Ka ja a ka hou lou hi lou pi chu hepa. Phata chu, phata chu. Tukal min nakou le, phateng ngai ji teng. Ahipoi Boikhopa. Among a ipi nati hija, tuna lha chu. Namo lunghan han jeng in nahung lhun a pan in ipi aboi um ham, ipi sei tong o. Boikhonu, tunin lampia konin chapang uniform a kivon number 4 kikap Louchang ni gal a konin ka galmun. Koi chapang ahi ti chu la kihe lou hija chu. Na chapa jong hiche lai lah a chun ana jao kha dem tia ka lungthim ahi. Hiche jeh a chu ka hol ahi na chapa. Ka jong na sa lou pi chu. Ka pa hi mu jong mu lou, ama ram dam sei bou chu. Achena kisuh lou mana, kei chunga ga lunghang. Mi jong mu lou a, kei jong kijao lou a. Ipi ka sei, ka mu lou vanga chu ka ginmo nei chu me, na jao di bou chu. Iyo Boikhopa, mu jong mu lou a, namo lunghang jeng in, ipi le khultu masa tange. Kini macha bang kine kha lou va, kei amo ta bang kivo kha lou va. Mu jong mu lou va chu na, mi namo mo mo ham? Boikho, phateng ngai ta boi. Na pan chapa chang khat sia ka nei jeh a, ka lungset val jeh a ka pho nei chu. Ti ho la nahung kichip nge nge le, na vun tan deuh a ka lip nei chu. Ti chun sei tong o pa. Ipi dinga chu mi mu jong mu lou va chu mi hita chu namo lunghan dan khom masa ham? Kei chu la ka lunghang manin. Ahi ama Boikhopa, neo khat khat ki control dom ji tang. Hichu chu ta chu namo lunghan deu ya thu chi dam mo. Hiti chun hoitah tan houpi le chun ipi dinga chapa hon jong chun jong chu abol sam dam ama jong. Chun hanu, bol hi ve tang. Kei amaho toh ka kibol jong kibol lou ta, kei chu tabang. Bol jong ka bol nom lou tia. Boikhonu, chuti sei hitang. Tulai chapang lhuh bu hi kiman pha jou lou ta chu. Asei u chom, abol u chom. Mi thusei ngai mong mong lou chu. A nang, na lungthim lou chu kisuh lou na ta. Koima cha mi jouse nang gel bang bang a chu mi ve ta. Thimin chapang, na pa ni mi jouse hi ka hei nahi sah ham? Mi jouse kan tu soh kei hi chu me. Ai chi ja ka hin nei chu me. Nang hita chu nana um ji khat hi. Asei dan chu, hita chu nana um ji ka kilou chu la. Boikho, ka thusei di hi phateng ngai ta boi. Na pa le na nu in chapa chang khat a ka hin hon hi. Ka ngailut hon nahi, na het ngai chu. Phateng ngai ta kan sei di hi. Adih e, Boikhopa. Phaten hil in e Boikho chu. Kamdam hiuvin, hoiten hil in e. Alungmo neo neo je, phaten houpi in e. Yam hepa sei in e. Na thusei ita a ka ngailou na um kha. Ka Kangai de nasei jouse paten. Aphai, Boikho ngai in, kathusei ding. Tuni chun kahung, kanatona pan kahung phei jin. Chapang school uniform a kivon a, nisa ham, ipi ipi ham, ana kikap uvin, pandal a jong ijat ham khat kamun. Hiche ho jouse chu kavet le kapona na, hiche jeh a chu nang jong hitobang lah a chu najao ding chu kadeilou jeh a chu kahil got nahi. Nanu napa ten neilou sasa a sum le pai ulsa lunga kihol a, school a nakisol uva, namit doh teitei na ding uva nakisol uva, nanu napa lalna cholna ulsa luna nageldoh lou uva, nisa ho neh phalou ho naneh diu chu kadeilou. Ho kate Boikhopa. Ipi chu tijat namu tave. Henu, henu. Anu apa te ipi chun hedoh hen lang hile kap nom diu bou chu kate na Boikhopa. Ipi anu apa nasei ham Boikhonu? Ein jong ichate hilou vanga ivou jangna a kipuna a. Hichu me. Anu apa keu a puna nahi sah ham? Chule ngai ta Boikho. Kei jong, napi le napu dam lai a, napi le napu thusei kana ngailou jeh a, tua hi kagenthei. Napi le napu thusei ana ngai leng, tuni kho hi, nom isah sah diu hi chu me. Chuchu nahet ngai chu. Chijeh a chu kasei pate ngai ta. Lekha pha sima nasim ding, mi phalou toh nakivop lou ding, neh phalou naneh got lou ding, oja ho thusei phatea nangai ding, nanu napa thusei phatea nangai ding, aphat chacha in najot ding. Kathusei ho jouse hi nangai louva, ahile phat khat le kei tua kagenthei sanga hi khoh cheh a nahung genthei ding nakisih ding chu. Kasei bi pate ngai ta o Boikho. Apha lheh jenge Boikhopa, Boikho ita nahil chu. Ama jong lunggel lheh tante. Boikho, Boi, napan nahilna chu phaten kingai ta Boi. Henge, henu, ngai nange. Ahile hepa, kasei nom khat um a, tuni result kiphong a, amasa a rank 1 a nahung le, nadeidei na kapui ding ahi nati a, ipi dinga rank 1 a hung chunga mi jong nadoh nadoh lou ham a? Chu ipi dinga naseidoh lou jong, kihedoh lou chu iti ba nang nasei lou le iti kadoh a, iti kahet diu ham? Sei ding kati le, nangin ba ipi ipi nasei jeh a chu kakiphat lama kakichat na le kasei ngam lou chu la pa. Kho Boi, rank 1 a nahung chu kasei ma banga nadeidei na kapui ding ahi. Kipapi nom mong mong e Boikho. Nanu le napa jong kakipah mama jeng e Boikho Boi. Napa naseina chu ilai ham napan chute titi ni le chi ding ahi jeng e. E, Boikhonu, Boikho, ngai hon in lang. Adin Boikho, tua hi chuti hi nailou hijeh in, nachuti niu le, adei lai mun mun a kapui ding chu a. Henge hepa, wow, kathanom vale, wow, wow. Anga na Boikho, na lekha sim, na discipline, na umchan, neh le chah, mi jouse kahin vet nalai ding chu a Boi. Na kasei na ngai a na ngai ham i vet nalai ding. Chuti kom ta Boikho, chuti kom ta Boi. Lekha kisim kom ta. Kei le nanu kihou ta. Henge hepa, wow, kipah behseh henge hepa. Boikhopa, apha lheh jenge, Boikho ita nan tilkhou chu. Kei chun la ipi nan lo got hitam. Kahung tija man in, nahung lhun a na eu dan chu katija man ite. E, Boikhonu. Tulai mi hitobanga kichem chu tam behseh ten le. Kakisei hi bou chu me. Akimat kha le ipi ti ham amatdoh theina dinga chu alung ga kilai bou ve. O, chuti chu ama Boikhopa. Apha lheh jenge, ipi jongle Boikho chu hetsah lou a pai chu tabang. Tile vai e chun masa kahin hen lou. Chapang bol dan chu hei in tini ti ham. Tukal ni ja tana. Ale, Boikhopa, tuni nachena, itona ba hena um. Nahung lolhin lhin in aha, ale, naseidoh hi benin. Kahet tahih e, Boikhonu. Tulai mi kitahmo thei behseh jengin. Black business kibol jong hi. ichate sitna hung hi kha dem ti jong, ati e. Kagel kom jong um tapouve. Boikhopa, nasei chu ken jong kagel kom aume. Ichate apha ding kidei jing. Einin hitia hi asese bol le ichate hi ipi hung ti dem? Ipi le hiyo, Boikhonu. Tuni kachena, kamu kham kham chu kahin poche ahin. Ipi le, ichapa hon Boikhon, iti kihoulim hon ho jadoh kha le, ithilbol hon ho hin hedoh khan tin. Ahi ngon e Boikhopa. Amonga tulai jong khu ahet them ham kaginmo ji chu a. Aumchan dan khu ahet them hidem kati na hi. Ahet them keu hilouva, aneh jong aneh kha mai thei hi nalai hi. Ithil koi hon ho hi, phateten koi tup jin ne. Ei, Boikhopa. Boikho ve tong o, chila hon um nalai ham e, iti kihou hon jouse ajah ta ho la he ha. Heng hui.